Hingke taklai chwng chini bubagrano pass ma khrilainai, andro sob vote riwi. Hingke abono kisa malai thangana hin phaiman ta. Chwng tini nok nok guri lai tongo. Cherai khwnai no ma sanai ta jotono parani. Agi onek party khai khaijak. Ani amani party ni agi saimano. Khai saimano khai. Chwng paso paso. Naharmung bubagra jotono saimano. Ma chuba lainai. Hingke chwng bwskangni je chongmani o chwng bubagrano chwng pass ma khailainai. Jai hok, obo chwng bubagrani bagwi ekdom kwrak khe ma uansuk lainai o jora aswk. Koimani aswk chwng. Ungkologo flag tili thani, ungkologo. Ungkologo. Hingke je wngya rokno norok kisa bujok bai kisa. Abo si tongo nini oro chwng chini logi no hai phano phaikha ba hap thang chini hinma lai. Hingke chwng tini Uttor Puranpur guri kha. Prai tak paito twi ko. Tak oro nang oro thangkha hingke. Ai Bormura tola kisa tongkho. Hingke ayang thangkha. Hingke no last hingke Jutki. Aro thangwi chwng mai chalainai ta. Chwng Tipra Mothani kok tilaimano khaijak bubagrani. Bubagrani kok no. Hingke tabuk chwng bubagra to chini dophani bagwi khlai tongo, hani bagwi khlai tongo. Hingke chwng jotono tabuk sara Tripura bubagrani bagwi thansani bagwi himlai tongo. Hingke phainai Bidhan Sabha election o chwng jotono bubagrani bo mario vote rwlaiya andro chwng. Tini chwng tini nogo nogo kok pilai khaimani ta. Hingke tabuk nogo bai malai kha belai kheno hambai. Phaidi chwng tak baisa bubagrano vote rwui kwplai khe chini hano kiching manna bagwi chwng samung tangnai chini kok. Nwng to bubagrano khe joto saimani. Taklai chwng bubagrano je khe phano vote rwui ma rinai, rinai. Norokno tei tei kok chwngno. Abono tak chini Uttor Puranpur tini pai khwna Jutki o tongo. Eka aswk kok ta do. Asa khaio borok bwskangni chini chongmari, bubagrani chongmari o borok bubagrani phasing digini akhoknai hinwi ang asa khaio. Je North Pulinpur eba Uttor Pulinpur VC under le koita para rok tong tei bwswk distance rok norokni hembotor khlai omo hai khe bubagrani kok pirkha? Chwng tini motamuti no kwbangma family no chwng aro wngkha kuno lekha jokha kwrwi. Motamuti chwng phung digini simi no chwng ayang akholaikha phungni 8ta ni simi chwng guri laimani ta. Tabuk paithakni je tabuk somoi o norok tabuk tei kaisa yang Tabuk ayang Gudai Sodar para chwng khlainani. District, political district ni wngwi chwng khna chini paithak yang Duski VC o wngnai, Duski bisio o amchaini joto chini takhuk tei bukhuk songno chwng kobogo phaidi. Khwna chwng bubagrani kokno hai hai chini Greater Tipraland manani bagwi bono kok pirlai unai. Boni bagwi o amchaini joto takhuk bukhuk satro jubok tei chini okra chakra songno chwng kobogo. Phaidi chwng khwnabo hai hai nok nok guriwi bubagrani kokno pirlainai chini Greater Tipraland manani bagwi. Motei yak motom di joto du. Sir, norokni tini bai sal bwswk cholikha amo? Tini bai chwng salba cholikha. Salba cholikha chwng 16 tarik, 19 tarik jora chini program tongo. Hai phano chwng tabuk chini o Teliamura under ni je somosto bisi tongmani tabuk chini Sordo Korkori kaisa tongkho, tei Duski kaisa tongkho. Khwna Duski wngnai, Sordo Korkori o last wngnai. Terpore general o chini GP o tongo yang Trisabari tei Hawaibari, aro rogo chwng thangnai. Hingkha hingkhai tabuk chwng tini khai bwswk jora tino chwng prai tini joto jagano gurikha, Uttor Puribpur bisi paikha. Hingkhai chwng tabuk mai chalani thangnai. Khwnabo omo hai kheno chwng nok nok gurimani bisingtwi mai chalaiwi last o mai chalai yakar lainai. Hingkhe boni pore hingkha khe chwng tei schedule thik khlaijak ya kho. Uttor Purbo wngkha Hawaibari buphuru thanai, Sordo Korkori buphuru thanai, abo chwng schedule khai janok phinai. Hambai. Greater Tipraland marinai. Bubagrani chobani bisingtwi Greater Tipraland tubunai. Greater Tipraland tubu. Chwng taklai Bubagrano jesa khe pass khainai. Chini andolon somari vote rwui chini Greater Tipraland nango, chini dopha thangnani. Nwngbo chini dophani chobao, nwngbo chwngbai baksa mangnai Bubagrani thansani mario. Do. Ani, norok de. Ano bura hin tongbai. Practice khe to belai tongnai.